Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, wan nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan, wa huwa bil ufuqil a'la, tsumma dana fatadalla, fakana qaba qausaini aw adna. Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ashabal fadilah, hadratal mukarramin wal muhtaramin. Mangkèn èfoto èngghi, Dara. Èpateppa', Dara. Tako' parappa'na nganga. Padâddhi paèrasanin. Sala la enga' ka dân ghulâ, arè ma' enga' bâjâ ma' kaèr wae ghulâ. Mangkèn, mangkèn, mangkèn. Mangkèn foto, Dara. Sip, cokop, Dara. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para alim, para ulama, sadhâjâ para ghuru, utamaèpon ajunan sè molja Mudirul Ma'had, Kiai Al-Haj Husin Ali Karrar Sinhaji, beserta keluarga dhâlemèpon, jhughân sadhâjâ para masyayikh-masyayikh sè laèn, sè abdhina tantona ta' bisa nyebbhut asmaèpon tong-parsèttong, tatapèna ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para santrè, lakè' maopon binè', jhughân ta' loppa dâ' ka sagenep panitia pelaksana acara è sa'at malem mangkèn, sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ngawalin pamator è papangghiyân è sa'at malem mangkèn è tempat ka'dinto, tantona bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' loppa kaangghuy mator pojhi, mator sokkor, jhughân mator pangalem dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat, utamaèpon nè'mat sè èparèngaghi è sa'at mangkèn. Sè ka'dimma kalabân èdin dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaparèngan sempat along-polong aghi-lèngghi apapangghiyân è ka'dinto tempat, neng halaman Pondok Pesantren Midad Al-Qadiri, untuk bersama-sama memperingati sèttong peristiwa besar, peristiwa agung sè terjadi dâ' ka Nabbhi bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto kaangghuy bersama-sama memperingati kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, neng acara peringatan Isra wal Mi'raj ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ jhughân ponapa? Memperingati atau ulang tahun ghuru bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, ajunan sè molja Kiai Al-Haj Husin Ali Karrar Sinhaji. Oleh sebab ka'dinto ngèrèng beliau du'aaghi, moghâ-moghâ beliau kaparèngan lanjhâng omor, sehat, ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaparèngan tekka hajhât dhunnya akhèrat, mora bân jembhâr rejhekkè sè halal, teptep istiqomah adidik bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ èlmo aghâma, akhlak Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nah, oleh sebab ka'dinto para rabusan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Arbân tantona lèbât acara ka'dinto moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kaparèngan rahmat, karidhoan, maghfirah, jhughân barokah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga lèbât barokahna papangghiyân ka'dinto pangarep malar mandhâr sadhâjâ parso'onan bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, hajhât-hajhât bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, saè ka'dinto hajhât dhunnya, langkong-langkong hajhât akhèrat, moghâ-moghâ ètekka'aghi kalabân samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para rabu, para hadirin wal hadirat, sadhâjâ para santrè, para alè'-alè' santrè. Dhâddhi para panjhennengngan ka'dinto mètorot abdhina, mètorot dhân ghulâ, alè' dhân ghulâ. Lerres panjhennengngan mondhughâ è ka'dinto, dhân ghulâ ta' mondhuk è ka'dinto, tatapè dhân ghulâ bân panjhennengngan hakèkaddhâ sèttong ghuru. Dhân ghulâ mondhut conto mangkèn pasèra. Dhân ghulâ jhughân ngajhi dâ' ka Abuya Ali Karrar. Panjhennengngan ngajhi dâ' ka beliau Kiai Husin Ali Karrar. Maka Kiai Husin pottra sekaligus morèd daripada Abuya Ali Karrar. Dhâddhi dhân ghulâ bân panjhennengngan, sekalipun laèn pondhuk, insyaallah tettep satarètanan sèttong ghuru. Moghâ-moghâ tettep abhâreng dâri dhunnya kantos pagghi' neng alam akhèrat sareng para ghuru è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, di bawah naungan bendera Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Isra wal Mi'raj. Ponapa Isra ka'dinto? Akadhi sè ampon èkaonèngè sareng bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, bahwasanya Isra èngghi ka'dinto pamèyosan malemma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri Masjidil Haram Makkatal Mukarramah sampè' dâ' ka Masjidil Aqsa sè bâdâ neng naghârâ Palestina. Ka'dinto sè ènyamaè Isra. Adapun Mi'raj, para rabu sè padâ molja, Mi'raj ka'dinto ongghâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri bhumè Masjidil Aqsa, ongghâ ka di attasna langngè' sè kapèng pètto', sampè' dâpa' dâ' ka sèttong tempat sè sanget molja, tempat sè sanget agung, tempat tor-mator dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèttong tempat sè ta' pernah èdâpa'è pasèra bisaos, para nabi, para rasul, bahkan malaèkat sekalipun, kecuali Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj ka'dinto ca'èpon sabâgiyân ulama terjadi dâ' ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è sèttong malem, èngghi ka'dinto malem tangghâl 27 bulân Rejjeb, è sa'at usia Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto korang lebbi 51 taon, para rabu sè padâ molja. Karena kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj, menurut sebagian riwayat, terjadi dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam 11 taon setelah Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam èangkat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai nabi. Sementara sebagaimana kita ketahui bersama bahwa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat sebagai nabi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada usia 40 taon, punjul 6 bulân sakèyan arè. 11 taon kemudian, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng sèttong paparèng sè sanget molja, sè sanget istimewa, sè sanget agung, sè ta' pernah bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi dâ' ka pasèra pon, kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj. Kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj ka'dinto merupakan sèttong kejadian sè sanget luar biasa. Kejadian sè sanget luar biasa, sè di luar jangkauan akal dân ghulâ bân panjhennengngan. Ca'èpon bhâsa mangkèn, kejadian Isra wal Mi'raj sèttong kejadian sè ta' bisa kita logikakan, para rabu sè padâ molja. Apa-napa ma' saka'dinto? Bayangkan, dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Menurut sèttong dhâbu manabi lambâ' ka'dinto èmèyosi. Parjhâlânan dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa pulang pergi ka'dinto abhutowaghi bâkto korang lebbi 60 arè. 60 arè. Ka di attas, pas ghi' ka di attas langngè' kapèng pètto', para tarètan. Ca'èpon èdhâbuwâghi dâri bhumè dâ' ka langngè' sè partama ka'dinto. Manabi èjhâlânin ka'dinto abhutowaghi bâkto 500 taon. Belum lagi mangkèn di langngè' partama dâ' ka langngè' nomer duwâ', du kalèn dâri bhumè ka langngè' partama. Bân sapanèka saterrossa. Parjhâlânan sè cokop jhâu dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, pas ghi' ongghâ ka di attasna langngè' sè kapèng pètto', Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam è malem panèka jhughân è malem tangghâl 27, abâli polè dâ' ka Masjidil Haram, kènto ètempo è dâlem bâkto sè sanget sakejjhâ'. Bahkan bâdâ sèttong ulama adhâbuwâghi, "Inna ghusna syajaratin asabahu bi imamatihi fi dhahabihi, falamma raja'a wajadahu ba'du yataharrak." Saongghuna ranca'an kaju sè èkennèng tagghu' bi' sorban moljâna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau ka'dinto berangkat, saamponna Kanjeng Nabi ghubâr dâri pamèyosan ka'dinto, ternyata ranca'an kaju ka'dinto ghi' bâdâ karèn ghulin, para rabu sè padâ molja. Ghi' bâdâ karèn ghulin. Lah, mangkèn pertanyaanèpon, ma' bisa ka'dinto terjadi? Parjhâlânan sè cokop jhâu, tapè bisa ditempuh è dâlem bâkto sè sanget sakejjhâ'? Parlo èmodin, parlo kita sadari, hal ka'dinto bisa terjadi karena atas kehendak dan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè atas kehendak bân kowasana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènto atas kuasa dan kehendak Allah. Oleh sabab ka'dinto, para tarètan sè padâ molja, ketika ghulâ bân panjhennengngan ca'èpon ulama mèreng kabhâr dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mèreng kabhâr dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sèttong kabhâr sè di luar jangkauan akal ghulâ bân panjhennengngan, èmodin ca'èpon ulama, èpakon sènga' jhâ' sampè' karo ghun jhâ' èpèrengngaghi kalabân kopèng, lalu èpèkkèr kalabân otak sè sakonè'. Tatapè èpakon pèrengngaghi kalabân iman sè bâdâ neng atè dân kaulâ bân para panjhennengngan. Tamaso' kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj. Kèto mukjizat sè terjadi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat ka'dinto sèttong parkara khariqun lil adah, sè abhedhâ dâ' ka adat sè di luar jangkauan akal manossa, para tarètan sè padâ molja. Nah, sesuatu sè ta' bisa èdhughâin akal nèka tidak kemudian bhârâng ta' terjadi, bhârâng tadâ'. Lambâ' sareng para ghuru, ketika dân kaulâ è pondhuk, bhândhingnga saka'dinto ca'èpon ghuru. Kaulâ bân panjhennengngan onèng kabhâr bahwa è attas kèto bâdâ langngè', bâdâ tadâ'? Bâdâ. Akhèrra bâdâ sala sèttong santrè Midat ghânggu. Aghâbây senter lanjhângnga 10 meter, 20 meter. Lanjhâng ta' lanjhâng? Èoso'en baterè sè wat-kowat, akhèrra nyènter ka attas. Samponna èsènter ka attas, ternyata ta' tapangghi sareng langngè'. Ta' tapangghi sareng langngè'. Pas ngoca' ka lagghuna, Ternyata langngè' rè tadâ'. Ma' bisa? Arowa engko' senter sè aghâbây 20 meter rowa. Malem ècoba, adâ' pa-apa rèya. Bânnè langngè' sè tadâ'. Sènar senterra ta' dâpa'. Nah, mèlana para tarètan sè padâ molja, ta' sadhâjâ parkara sè ta' bisa èdhughâ'in akal ghulâ bân panjhennengngan, kènto adalah sesuatu yang tak terjadi atau sesuatu yang tidak ada. Termasuk kènto mukjizat, sesuatu khariqun lil adah. Termasuk conto nèka. Ta' osa sampè' mukjizat para tarètan sè padâ molja. Termasuk karamatal auliya, kakaramatan para wali-wali Allah. Ponapa karomah ka'dinto? Karomah hampir sama dengan mukjizat. Sesuatu khariqun lil adah, sesuatu perkara sè bhidhâ dâ' ka adat, sè jhughân di luar jangkauan akal ghulâ bân panjhennengngan. Dan ghulâ serrèng acarèta ketika karamatal auliya, dan ghulâ mondhut carètana Bhuju' Batu Ampar, Bhuju' Abu Samsuddin rahimahullah. Lambâ' nèka beliau ècarèta'aghi dan ghulâ molaè dhiggi' kana' mèreng kabhâr para santrè bahwa di antara karomah beliau, beliau ka'dinto pernah nyabâ' bubu otabâ cè'pon srombung, onèng srombung? Èngghi tako' ta' onèng polana kènto na'-kana' milenial coca' mangkèn nèka. Ta' osom srombung, ta' osom bubu. Bhuju' Abi Syamsuddin nyabâ' srombung, biyasana mon srombung kènto pamèghâ'ân jhuko' èsabâ' è songay otabâ pèngghir tasè'. Kan sapanèka ta' èngghi, Dara? Tapè menurut carèta, terlepas mangkèn carèta ka'dinto bhendher atau bhunten, ta' ngurus panèka. Bi' Bhuju' Abi Syamsuddin cè'pon èsabâ' è attas nangka. Jhâ' sakèng è bâbâ bi' pènthènan è attas nangka. Tapè ponapa sè terjadi? Sampon ècongngo' bubun possa' kalabân jhuko'. Ma' bisa! Kènto karomah. Ma' bisa! Kènto atas kuasa dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh sabab ka'dinto, para tarètan sè padâ molja, ketika parkara-parkara sè khariqun lil adah, sementara parkara ka'dinto ampon èdhâbuwâghi sareng para ulama bahwa ka'dinto bâdâ, jhâ' sampè' ghulâ bân panjhennengngan melogikakan hal tersebut. Kenapa? Karena ketika bi' dhân ghulâ bân panjhennengngan dilogikakan, akal ghulâ bân panjhennengngan ta' nongghâ, bisa dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan nganggep parkara ka'dinto parkara bohong, otabâ bhâsa sè jâ-bâjâ mangkèn ka'dinto èanggep khurafat. Khurafat. Ponapa khurafat kènto? Tahayul. Carèta dungèng sè ta' berdasar. Nyamana khurafat. Nah, para rabu sè padâ molja, kadhâddhiyân Isra wal Mi'raj kènto bânnè khurafat, kènto nyata. Karena kènto kabhâr dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabhâr dâri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma akadhi sè ampon èkaonèngè bi' ghulâ bân panjhennengngan, sesuatu sè mustahil manabi Kanjeng Nabi ka'dinto bohong. Èngghi napa èngghi? Karena di antarana sèfatta para nabi, para rasul, èngghi ka'dinto ngaghungè sèfat jujur. Èngghi napa èngghi, Dara? Nah, para rabu sè padâ molja, ketika ghulâ bân panjhennengngan mèkkèr panèka ta' nongghâ, ta' osa sampè' Isra Mi'raj, parjhâlânan sè jhâu, èjhâlânè sè sakonè'. Ta' osa panèka, Dara. Dan ghulâ bherri'â ghâmbhârân sè mungkin ma'lè lebbi semma'. Panjhennengngan toman amèmpè, Dara? Toman ta' toman? Tèdung èngghi. Oh, èngghi, karena mon ta' tèdung ghâllu berarti ahayal. Èngghi saraddhâ orèng amèmpè nèka kodhu bâdâ na'-kana' tèdung. Kalaghuna acarèta. Engko' malem amèmpè, Kè'. Dâ' remma. Lempang rassana sèngko' amèt ka tang rèng towa. Engko' lempang rassana mondhuk amèt ka kèyaè molè, mangkana. Amèt ko' ka rèng towa, alako engko' ka Malaysia. Alako engko' seddheng abit è Malaysia, jârèya engko' alhamdulillah engko' sukses dhâddhi rèng kaya. È Malaysia engko' ketemmon kennalan bân orèng Jhâbâ Bârâ'. Orèng Jhâbâ Bâ-, Sè acarèta nèka santrè dâri Nagoan, angghep dâri Nagoan ghâllu. Carèta nèka dâri bhândhingan, di pala tandhâ ghorèng Madhurâ sanèka pon. Terros engko' nganḍi' kennalan rèng Jhâbâ Bârâ', akhèrra engko' ya la biyasa na'-kana' engko' pacaran. Èngghi bhunten, nèka ta' ollè, tidak untuk ditiru nèka. Akhèrra engko' karna ampon engko' bersepakat, akhèrra engko' molè ka Madhurâ. Ya jârèya molè ka Jhâbâ Bârâ', engko' dâpa' ka roma, ngajhâk ngabâlâ ka tang bapa', ka tang embu'. Engko' kaangghuy alamar ka Jhâbâ Bârâ'. Alhamdulillah, engko' ngonjhâng bhâlâ tatangghâ. Wuh, nyambi bhântal tèkèr. Abhâkalan korang lebbi engko' akadhâng, abhâkalan korang lebbi ya mungkin sekitar sataon, 2 taon abit pokon. Akhèrra engko' melangsungkan pernikahan. Dilangsungkan pernikahan jârèya engko' marabu kèyaè. Udah pangajiânna apa sabhârâng macem. Sampè' engko' akhèrra odi' senneng, sampè' engko' lempang rassana dhi' ana' duwâ' pas ngejjhit. Pas ètanya'aghi bi' bhârengnga. È bilâ sè amèmpè? Malemma. Dimma? Arowa engko' parappa'na nyongngo' sepak bola, Piala Champion, ta' tareddhep sakejjhi' 5 mennit. 5 mennit sè tèdung. Mèmpèn palèng bhunten kèto 15 taon mon jhâ' carètana mèmpèn. Menurut carètana mèmpèn palèng sakonè' sè tèdung 15, ternyata tangèdhâ è adâ'na TV, nyongngo' TV, kemudian TV sè nyongngo' orèngnga tangèdhâ. Tèdung 5 mennit, mèmpèn carètana taonan. Ma' bisa atas kasokan dan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa. Ghân mèmpè ghulâ bân panjhennengngan la ta' mampu, Pak. Nah, para rabu sè padâ molja, namun kemudian carèta Isra wal Mi'raj kèto sènga' bânnè mèmpè. Kèto Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat dâri Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa, ongghâ ka di attasna langngè' sè kapèng pètto', ca'èpon ulama, ruhan wa jasadan, erroh bân jasadda, yaqadhatan, ghellâ' nondhing-ngèdhing bânnè mèmpè. Luar biasa. Paham pon ta' ènggi? Nah, mangkèn para rabu sè padâ molja, ponapa mangkèn hikmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ma-Isra baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Linuriyahu min ayatina," sopajâ sèngko' sè aghung manèngalè dâ' ka tang kabulâ Muhammad jârèya dâri sabâgiyân tandhâ tang kakobâsaan. Panèka hikmaddhâ Allah ma-Isra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk ponapa? Untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala manèngalè dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri sabâgiyân tandhâ kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namèla dâri ka'dinto para tarètan sè padâ molja, ketika peristiwa Isra wal Mi'raj bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kabhâr bhumè bân sèsèna, langngè' bân sèsèna, langngè' pertama, duwâ', tello', empa', saterrossa. Bahkan kabhâr dhunnya akhèrat èbukka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk sowarghâ èpapaddhâng bi' Allah dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Kanjeng Nabi èpanèngalè kalabân èdin dâri ajunan Allah, pasèra orèng-orèng sè bhâkal ngennengngè sowarghâ ka'dinto. Moghâ-moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan, kalowarga dân kaulâ bân panjhennengngan, termasuk orèng-orèng sè ètèngalè bi' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Termasuk naraka. Naraka èpapaddhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikut orèng-orèng sè bhâkal ngennengngè è naraka. Moghâ-moghâ èparèngana salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Oleh sabâb ka'dinto, para tarètan sè padâ molja, è sèttong sa'at Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah acarèta dâ' ka sahabat. Ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Utli'tu lailatal mi'raj 'alan nar. "Fara'aitu aktsara ahlihal fuqara." Sèngko' rèya sahabat èpanèngalè è malem Mi'raj ka naraka bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' è malem Mi'raj bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èyèdinè èpanèngalè naraka. Ternyata sahabat, "Fara'aitu aktsara ahlihal fuqara." Ternyata nya'-bânnya'an orèng naraka rèya orèng fakir, orèng, tako' ta' tako'? Mon sapanèka ghulâ bân panjhennengngan harus berusaha dhâddhi orèng, moghâ-moghâ kaya sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sahabat takerjhât, dhârâ. Sahabat takerjhât, karna nya'-bânnya'an sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kèto bânnya' sè mèskèn. Mèlana bi' orèng-orèng kafir, orèng-orèng musyrik lambâ' malolo sahabat Kanjeng Nabi kèto èna-èna èangghep du'afa, orèng-orèng lemah. Sahabat takerjhât, karna ca'èpon Kanjeng Nabi ternyata è naraka kèto nya'-bânnya'an orèng naraka, orèng fakir, orèng mèskèn. Akhèrra sahabat mator, "Minal mal ya Rasulullah." Fakir pèssè èngghi Kanjeng Nabi, ya Rasul. Orèng fakir pèssè èngghi, ya Rasulullah. Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "La, bânnè, sahabat." Tatapè fakir ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Minal ilmi." Ternyata fakir èlmo, para rabu sè padâ molja. Artèna dâ' remma, para bapa', para ibu, orèng sè bhâkal ngennengngè è dâlem narakana Allah ka'dinto pasèra? Orèng-orèng sè ta' andi' èlmo, orèng-orèng sè budhu. Apa-napa, ma' orèng-orèng budhu, orèng-orèng ta' andi' èlmo nèka ma' kennengnganna è naraka? Maso' akal, para rabu sè padâ molja. Mola mangkèn bâdâ orèng ta' onèng carana audhu sè teppa', ta' onèng carana asholat sè teppa', saèngghâ audhuna pa'-teppa'an, sholatta pa'-teppa'an, bisa sala, bisa bhendher. Mon la pa'-teppa'an nèka èngghi mon teppa' bhendher, alhamdulillah. Tapè mon sala, pas padâ bân ta' abhâjâng. Kèto mon orèng ta' andi' èlmo. Beramal kèto ghâmpang ètolak bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ca'èpon kètab Zubad, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap orèng sè ngamallaghi tanpa èdhâsarè èlmo, amal kèto ètolak bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijâ' la pa'-teppa'an, dhârâ. Dhâng-kadhâng ngangghuy kal-akalan, èngghi napa èngghi? Hokomma ngangghuy akal. Bâdâ carèta nèka, dhârâ. Mèrengngaghi carèta èngghi. Orèng mon ta' andi' èlmo ngangghuy akal. Kènto kisah nyata, coma ta' èsebbhut dhâddhisan. Angghep mangkèn carèta panèka untuk kaom lakè'an, binè'an jhâ' ngèdingngaghi, mon bisa sompet kopèngnga. Bâdâ sèttong dhisa, bâdâ bâmbâ ngonè'è kacongnga ka madrasah asar rè-sorè. Emba nèka ngarè', kebetulan sakanna ngarè' è seddi'na madrasah kacongnga panèka kompoyya, sakalèyan ngonè'è kacong panèka. Palèman dâri parjhâlânan karna ghi' ta' asholat asar sè emba kènto tapangghi sareng kolam, kolam sè bâdâ mosollana. Tèng bâdâ dhâng-kadhâng bâdâ kolam, bâdâ mosolla dhiyân, èngghi napa èngghi? Èkowa bi' emba panèka, "Cong, nantos ghâllu, Cong, ko' ghi' ta' abhâjâng asar, Na'." Ghi' ta' abhâjâng, neng-neng sè kacong panèka jhâling emba mandi. Tèng marèn mandi kan biyasa kan, lagi. Mandi jhâdhing kan ètekkem, jârèya, èngghi. Èngghi, di anu, di masonga, èngghi napa èngghi? Takerjhât sè kacong nèka. Akhèrra èro-aro bi' bâmbâ, "Bâ, apa, Cong?" "Kakè abhâjâng, yâ, Bâ?" "Iyâ, Cong." "Ma' negghu' ka jârèyan, Bâ?" "È arapa, Na'?" "Bhâtal, Bâ," can ustad. "Adhu, Na'. Karo negghu' dhâddhi mon ghi' bâ-abhâjâng. Dhu ghi' sabâ, yâ, Cong." Calaka' emba rè kana'. Ya Allah. Kalagghuwânna ghi' èrasanè bi' mbah panèka cèpon panèka ta' onèng ongghu mon rasanna panèka ta' onèng. Jhâ' mon ta' na'-kana' satèya ghâjâ' matowa, yâ. Arapa? Tangkemmè la ngajhârin carana. Arapa ku arèya bâri' iyâ sekian-sekian. Iyâ karo ngènyo sè ngèdingngaghi teppa' ka ustad ngèngaran. Yâ, cè' nyamana jâwâb. Yâ, mon ta' ter-pènter ongghu sè ajâwâb, matè koto nèka la. Èngghi napa èngghi? Yâ, neng kacong nèka jhâ' la. Kakè abhâjâng. Kakè abhâjâng, ayo, bhâi. Iyâ, Cong. Arapa, Cong? Ma' neggu' ka jârèyan, Bâ. Arapa, Na'? Kowan, can. Bhâtal bâcana, Ustad. Adhu, Na'. Karo neggu'. Nyaman. Dhâddhi mon ghibâ bhâjâng. Nèka ghibâ kabbhi nèka mon bhâjâng nèka. Adâ' sè sabâ'. Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nah, para rabu sè bâdâ molja, kènto mon orèng ta' andi' èlmo, kal-akalan hokomma. Sèngghâ ibâdâna kal-akalan, bisa teppa', bisa kalèro. Kènto akibat ta' andi', orèng mon ta' andi' èlmo, para rabu sè bâdâ molja, ghâlânon-ghâlânon. Patot bâdâ è naraka ketika ngalakonè kalakowan-kalakowan dhusa. Ngalakonè kalakowan-kalakowan dhusa, ta' ghâmpang atobhât dâ' ka Allah Subhanahu. Apa napa ma' sakanto? Karna ta' sadar. Sè èkalako ta' sadar jhâ' dhusa, akhèrra èrot-torot, ta' bâ'-tobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara orèng malanggheng attas kalakowan dhusa, ta' bâ'-tobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, terancam matèna ka'dinto su'ul khotimah, malar mandhâr èparèngana salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Anèka resiko mon orèng ta' andi' èlmo. Abhâjâng pa'-teppa'an. Tè, kakè mon abhâjâng dâ' remma, tè? Arapa, Cong? Kakè mon abhâjâng essa ngalakonè bhâreng, abu, mè' ètal pabhâtalana. Jhâ' pabhâtal èncan ma' kaè. Tao yâ tè kakè apa'an bhâtalla bhâjâng, yâ enjâ' rè, Cong, mon ka'no. Dhu masa' èpabhâtala èkowa. Èngghi napa èngghi? Orèng ta' andi' èlmo nèka para tarètan sè bâdâ molja kalakowanna pa'-teppa'an. Bhândhing napa-napa? Tongghâlla ghulâ bân panjhennengngan tèdung tèngghi, tengnga malem, tèdung tengnga malem, teppa' ngejjhit tengnga malem nèka padam. Èngghi napa èngghi? Èncan pèdhân nyarè korè', terro ngodhi'na lilin. Tor kadhâng sè ètegghu' panèka bânnè korè', rè'-korè'an. Rè'-korè', korè'en bhâreng. Èngghi napa èngghi? Mon tojjhuna ngala' korè', ternyata teppa' ka rè'-korè'an, rè'-korè'an, dârâ. Arè pèkkèrra man-dhâmman, ngara enga' ka carètana Mbah Malolo bhindhâr arèya, arè. Payah ongghu, arèya. Ah. Buang, buang, buang. Tor kotor nèka buang. Orèng budhu nga' nèka para rabu sè padâ molja, aibâdâ dâ' ka Allah pa'-teppa'an, ngalakonè kalakowan dhusa, ta' ghâmpang atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna abâ'na ta' aromasa jhâ' adhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, dhân kaulâ bân para panjhennengngan torè pasokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kalabân hidayat bân taufik dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng seppo duwâ' kaulâ bân panjhennengngan mampu jâ-ngajâ, napa nyamana, apèsa bân ana', èsabâ' ètèghâ'aghi è pondhuk, kènto hidayat bân taufik dhâri Allah. Onto' ponapa? Onto' pottrana kènto dhâddhi orèng-orèng sè karaddhu dâ' ka Allah. Kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, kalabân hidayat bân taufik dhâri Allah, mampu jâ-ngajâ bâdâ è pondhuk, terro dhâddhi orèng bhendher, terro dhâddhi orèng teppa', terro dhâddhi orèng sè èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è pondhuk pesantren. Èpadhâddhi orèng lebur ngajhi, mengkaji èlmona Allah, mengkaji akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè insyaallah dhân kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' ka ponapa sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Sapa orèng sè Allah ngasokanè saè dâ' ka orèng jârèya, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng ka'dinto èpangartè tentang masalah aghâma, saèngghâ kalabân èlmona onèng kadhi ponapa tatakrama dâ' ka Allah, èlmo ro'-toro' parènta bân ajhâuwi larangan Allah, lèbât èlmo sè èkaollè, akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mangkèn onèng paratoran, kadhi ponapa paratoran dâ' ka orèng seppo sè duwâ', paratoran dâ' ka sè seppowan, paratoran dâ' ka alè', paratoran dâ' ka tatangghâ, paratoran dâ' ka bhâlâ, paratoran dâ' ka bhâreng, paratoran dâ' ka orèng ta' kennal, paratoran dâ' ka kennalan, paratoran ka lakè, paratoran ka binè. Lèbât paratoran-paratoran sè duwâ', paratoran dâ' ka Allah, paratoran dâ' ka bulâ-kabulân Ghustè Allah, paratoran dâ' ka mahlokka Allah, ketika èjhâlânnaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan sè èkaonèngè lèbât èlmo, sè èajhârin bi', ponapa nyamana, sè èpondhut bi' kaulâ bân panjhennengngan, dan kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhiyâ orèng molja, molja mongghu Allah, jhughân molja mongghu kabulâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Èngghi sè binè' dhâggi' bilâ akaluwarga, èngghi kalabân èlmo sè èkaollè, insyaallah dhâddhi napa nyamana, istri yang soleha. Nèka du'aaghi tan-tarètan kaulâ bân panjhennengngan, ukhti-ukhti nèka. Èngghi, moghâ-moghâ èparèngana andi' jhudhu sè bhâghus lowar dâlem. Amin, Allahumma amin. Abâ èngghi mon bhâjâ pakoro ghun mènta jhudhu dâr sè bhâghus lowar. Abu mon teppa' ka sè lopot ènyèk-tanyèk rèng binè' nèka. Mon la teppa' sè lopot, èngghi napa èngghi? Ya jhughân bâgiyân ikhwan-ikhwan nèka mandhâr andi'â jhudhu orèng binè' sè solehah lowar, bhâghus mapan lowar. Lemma èngghi kodhu sè bhâghus. Apa coma teppa' ka sè lopot padâ kèya rèng binè' nèka. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Nyo'on sapora, adhu, mon teppa' ka sè lopot, bâdâ rèng binè' nèka, mungkin dhip kasar bi' tako' èacan kaulâ. Bâdâ èkoca'an rèng binè' pangalabân, to. Onèng rèng binè' pangalabân. Pangalabân panèka sèston jhujhuluk bagi ghânta'. Bâdâ ghânta' nèka ghânta' pangalabân. Dâremma ghânta' pangalabân nèka? Lambâ' bânnè ghulâ, la. Lambâ' ghulâ andi' bhâreng lebur ngaduwân ghânta' bânnè ghulâ, dârâ. Panèka sampèyan pas su'udzon. Arè palèng abâ'na sè ngadu ghânta', bhunten bânnè ghulâ ta' toman ngadu ghânta'. Mon la ghânta' pangalabân panèka dâri nangko, sarèna neng-kennengngan berrit, mon ngerrèk panèka neng ngerrèk è lowar. Biyasana ghânta' nèka ngerrèk è dâlem lobâng. Nèka dâri nangko ngerrèk è attas. Panèka mon èaddu mosona bânnè karo ghun pakala ètel-potel. La, mon la rèng binè' kateppa' ka sè pangalabân panèka ampon. Mon la kadhung konco'na kalambhina panèka èpamaso' ka panèka. Panèka nèpèngkès non-ghâlânon, ontong tellak panèka ètegghu' rèng lakè'. Mon jhâ' sakènga tellak ètegghu' rèng binè' non-ghâlânon, jhâ' anona bu'-bu' bânnya' rèng lakè' gelandangan. Ongghu, jârèya. Arapa rowa? Mawa' lapo'-sapo' ma' ka bârâ' ka tèmor. Arowa ètellak sè binè' bâri' rowa èko. Duh. Alhamdulillah, tellak panèka ètegghu' orèng la. Èngghi, orèng lakè' nèka ghi' bâng mèkkèr, "Hu, mon teppa' ka sè binè', mon teppa' ka sè lopot." Adhu, kèla bâgiyân nèko. Èmpon la talè ana'. Oh, mon jhâ' sè ta' talè ana' la dina'aghi. Mon teppa' èpolong, jhâ' anu la èojuk èko, terros sènga'. Dhâddhi, nyo'on mandhâr andi'â rajhi, èngghi istri sè solehah, mapan lowar dâlem. Amin, Allahumma amin. Ciri-cirina orèng binè' solehah ponapa? Bilâ èjhelling bi' sè lakè', sè lakè' senneng. Sè lakè' èngghi mèsem malolo bânnè pas morongo', moroddhung malolo. Oh, jhâ' èngghi. Bilâ dâteng ajhâlânan, la tao jhâ' sè lakè' kèng ajhâlânan bânnè kèng lan-jhâlânan kèng usaha. Èngghi napa èngghi? Dâpa' ka compo' lè sangkadhân bâdhân morongo' ka. Alès sè kanan èangghuy sè kacèr, alès sè kacèr èangghuy sè non-ghâlânon, cambur antara burin bân colo'na padâ. Sè morongo'. Kiamat. Panèka sè lakè' mon la ngatèla' panèka la ngambâ' la model nga' panèka dhim-nyendhimin palang. Palang mon satèya rèngko'. Palang mon satèya. Ampon. Èngghi, mandhâr salamet sadhâjâ. Mandhâr akhlakka mapan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Napa rabu sè bâdâ molja lèbât èlmo sè èkaollè. Tantona èlmo sè amanfaat, insyaallah, dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng bhâghus, orèng molja bhâghus molja mongghu Ghustè Allah, bhâghus molja mongghu kabulâ-kabulân Allah. Nah, oleh sabâb ka'dinto para rabu sè padâ molja sènga', torè, è pondhuk panjhennengngan ngajhi paongghu, pelajarin ongghu èlmo aghâma nèka, karna panèka sè bhâkal ngaterraghi kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka akhèrat, menuju ngaollè rennana Allah, ngaollè kabellasna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paongghu sè ngajhi pondhuk, jhâ' kala' thèng-ènthèng. Ponapa mangkèn target kaulâ bân panjhennengngan ngajhi nèka? Sapora-sapora. Sè target kaulâ bân panjhennengngan ngajhi è pondhuk è pesantren nèka bânnè untuk dhâddhi kèyaè otabâ untuk dhâddhi ustad. Bhunten. Untuk pertama, untuk mateppa' lalakonna abâ'. Mongghu Allah, mongghu kabulâna Ghustè Allah. Ontong-ontong ternyata kaulâ bân panjhennengngan andi' èlmo èpadhâddhi ustad, andi' èlmo èpadhâddhi kèyaè, kènto bonus para rabu sè padâ molja. Tetapi sè palèng inti kaangghuy mateppa' lalakonna abâ' dhibi'. Nah, oleh sabâb ka'dinto para tarètan sè padâ molja, bâdâ sèttong hal sè ta' kala penting. Bahkan kènto bisa dikatakan palèng penting. Panjhennengngan ampon la ngajhi neng pondhuk pesantren. Torè sènga' berusaha dâ' remma cara sè terro andi'â èlmo sè manfaat. Èlmo sè manfaat. Dâ' remma cara terro andi'â èlmo sè manfaat? Salaèn adu'a dâ' ka Allah, sènga' paratoran-paratoran neng pondhuk pesantren lakonè bi' kaulâ bân panjhennengngan. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna di antarana cara untuk ngaollè èlmo amanfaat, dâ' remma cara kaulâ bân panjhennengngan sè ollèya pangaporan ghuru, sè ngaollèya rennan ghuru nèka. Orèng, naudzubillah, mon la ta' ollè rennan ghuru, mon la ta' ollè pangaporan ghuru, naudzubillah, mandhâr bân ngasalamet sadhâjâ, calaka' para rabu sè padâ molja. Calaka'. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan è pondhuk nèka sènga' torè. Pabhendher ngajhi, nèyadhâ pateppa', kalakowanna pabhendher, jâgâ paratoran-paratoran pondhuk, jhâ' ghut-segghut nyakè'è ghuru. Èngghi sakalèyan, du kalè sapora, tako' sampè' mlessat atèna ghuru. Naudzubillah, mandhâr bân ngasalamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sènga' para rabu sè padâ molja, ghuru nèka, pasèra ghuru panèka ca'èpon ulama, ghuru ka'dinto panyambhung kaulâ bân panjhennengngan bân rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa mè' èkoca' ghuru panèka panyambhung rahmat, panyambhung kaulâ bân panjhennengngan bân rahmatta Allah? Karna ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Al-Qur'an, "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Saongghuna rahmatta Ghustè Allah, bi' Ghustè Allah Ta'ala èparèngaghi, bi' Ghustè Allah Ta'ala èatorraghi dâ' ka orèng-orèng sè alako bhâghus. Ponapa kalakowan bhâghus kènto? Kalakowan-kalakowan sè èrenna'è Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ponapa kalakowan-kalakowan sè èrenna'è Allah Ta'ala? Dâ' remma cara kaulâ bân panjhennengngan sè onènga? Kodhu onèng dâri ghuru. Ternyata ghuru panèka sè ngajhâri kaulâ bân panjhennengngan kalakowan-kalakowan bhâghus mongghu Ghustè Allah, sè lèbât kalakowan ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ngaollè rennan Ghustè Allah, ngaollè kabellasna Allah. Maka dâri ka'dinto ca'èpon ulama, ketika santrè pegghâ' bân ghurun, langka dâ' ka ghurun, jauh dari ghurun, maka sama halnya telah memutuskan dirinya dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr parèngna salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sènga' ka ghuru, ghurun panjhennengngan sè ghi' è pong-kampong, jhâ' kaloppaè, terro. Èngghi, jhâ' kaloppaè. Tampa'aghi akhlak panjhennengngan bilâ, ponapa nyamana, ka compo'. Malè ponapa? Èlmo sè èkaollè bi' kaulâ bân panjhennengngan barokah. Nah, mèla dâri ka'dinto, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Lèbât èlmo sè ètowangaghi sareng para ghuru sènga' sè terakhir, èmodin. Betapa manabi saka'dinto sè ghuru kènto panyambhung kaulâ bân panjhennengngan bân rahmaddhâ Allah, mèla dâri ka'dinto jasa ghuru kaulâ bân panjhennengngan luar biasa, sabâb ghuru kaulâ bân panjhennengngan ollè rahmaddhâ Allah. Ponapa di antarana rahmaddhâ Allah? Maso' sowarghâ, salamet dâri apoy naraka. Maka dâri ka'dinto para tarètan sè padâ molja. Tamenneng atè kaulâ bân panjhennengngan bahwa kaulâ bân panjhennengngan para paromasa pasadar bahwa di antarana orèng sè palèng rajâ jasana è alam dhunnya panèka pasèra? È dhunnya è kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan, ghuru dân kaulâ bân para panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Karna ghuru aparèng sowarghâ masalamet dâri apoy naraka. È bilâ sè aparèng sowarghâ? Lah, sè ajhârin du'ana wudu, sè ajhârin carana wudu sè teppa', carana solat sè teppa', èajhârin maos Al-Qur'an sè teppa', sè rèbât wudu teppa', solat teppa', Al-Qur'an teppa', kaulâ bân panjhennengngan ollè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka secara tidak langsung, lèbât hidayat èlmo sè ètotta' bi' ghuru, kaulâ bân panjhennengngan èberri' sowarghâ, èpasalamet dâri apoy naraka. Maka dâri ka'dinto malessa dâ' remma pon kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra mampu, ter. Ta' kèra mampu. Bâdâ orèng mangkèn ka ghuruna. Salama ngajhi panèka èbâjâr 10 triliun. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya', jhâ' la 10 triliun. Tapè èbâjâr 10 triliun, bâ' la malessa kabâikna ghuru, jasana ghuru, ta' bisa. Abâ bânnya', Kè. Abâ èngghi sè ngoca' sakonè' sè 10 triliun. Coma paghitto ponapa bisa males? Bhunten. Ponapa mangkèn buktèna? Serrèng dân kaulâ nyampayaghi. Paghi' dârâ, ketika orèng-orèng maso' ka naraka, kadhi ponapa ca'èpon Allah, "Walau anna lilladzina zalamu ma fil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu laftadau bihi min su'il adzab yaumal qiyamah." Ca'èpon Allah, jhâ' sakènga orèng-orèng sè zalim nèka, orèng-orèng sè rajâ dhusa, sampon maso' dâ' ka dâlem naraka, orèng-orèng ka'dinto andi' dhunnya bân saèssèna, bahkan dua kali lipat, jhâ' sakènga bisa èghâbây bus-tebbus kaangghuy kalowar dâri naraka. Dhunnya bân saèssèna, berarti bân maroman, bân sè-pèssèna, bân tor-motorra, bân mas-emmassa, bân lèng-ghellâng, bân long-kalongnga. Èngghi napa èngghi? Orèng sè maso' naraka, samponna onèng rowadhâ naraka, nyakè'na naraka, jhâ' sakènga bisa ètebbus dhunnya bân saèssèna, bahkan dua kali lipat, kènto èbâjârraghi sadhâjâ. Tapè alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan kalabân lambâ'ân ghuru, kalabân nèserra ghuru, kaulâ bân panjhennengngan ta' osa majâr triliunan, èngghi napa èngghi? È pondhuk kènto masa' bâjârna bân taon kodhu sabâ sakothak, bhunten kan? Apa bhunten, maka dâri ka'dinto ngèrèng torè para rabu sè padâ molja, torè kaulâ bân panjhennengngan sènga', pong-pong panjhennengngan, pong-pong ghi' ngodâ. Ghi' ta' sibuk bân segala macem kalakowan bân kasibu'an, panjhennengngan torè ngajhi pateppa', ngajhi pabhendher. Tata atèna panjhennengngan, sènga' jâgâ paratoran è pondhuk, berusaha kaangghuy ngaollè èlmo sè manfaat, maka insyaallah dhâggi' para panjhennengngan kalowar dâri pondhuk dhâddhi orèng sè èrennèn ghuru, ollè pangaporan ghuru, sè lèbât rennèn ghuru ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng salamet, orèng molja, orèng jembhâr, orèng tekka hajhât, è alam dhunnya, è alam kobhur, jhughân paghi' neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Maka dâri ka'dinto lèbât barokana acara malem mangkèn kènto. Acara Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antarana sè èarep bi' kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ èlmo sè èkaollè bi' dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ èlmo sè amanfaat. Amin, Allahumma. Dhâddhi èlmo sè barokah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, èngghi mungkin ka'dinto bisaos sè bisa èsampayaghi, korang lebbi sala lopot nyo'on sapora. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Pondhut ponapa sè bersè, sè nèng-bennèng, buwâng sè tor-kotor, termasuk carèta sè ghellâ' jhâ' pacekka'. Ya, apalagi bi' sampèyan ka wirid. Èngghi. Kèran saka'dinto pamator, akhèr pamator, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.